êpul gru Đêga tuôm êran leh kơ lăn čar. Wang biêr lăn dap ngư kŭp hŏng klei đăo ênang. Ling kahan răng gang bi mguôp hŏng mnuih ƀuôn sang. Răng gang knŭk kna bi kyar hlăm klei săm krŏng. Ênuk ênang, ênuk ênang, lăn ya wang čar Đêga ñu. Ênuk ênang, ênuk ênang, čar Đêga ñu. Snăn alum kkuh jih jang găp djuê êpul êpul găp khăp iêng kăp dôk đĭ hmư̆ sang đŭng sap blŭ Êđê Mrăk News dơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan đŭng nao tar ƀar rŏng lăn ala. Snăn găp djuê êpul ah, drei ƀuh si ngă. Snăn anak ƀuôn sang, anak yang ƀuôn drei, hlei pô thâo khăp kơ ƀuôn sang, hlei pô thâo khăp kơ yang ƀuôn, hlei pô thâo khăp kơ klei kpă ênô, drei ƀuh msĕ si mục sư drei. Leh anăn msĕ si drei ƀuh mnuih jưh đăp ti ala čar Thái Lan, leh lu bruă mkăn anak Đêga čư̆ čhiăng drei ngă bruă jăk. Si ngă knŭk kna Yuăn klin lač kơ drei phung jhat ƀai, phung pirat. Msĕ snăn, ih dlăng wĕ. Snăn yơh, ti čar Thái Lan drei ƀuh leh, drei thâo leh, msĕ si drei ƀuh ñu pia sáng lập viên người Thượng đứng lên vì công lý, snăn Y Quynh Ƀuôn Dap mkŏ mjing. Snăn yơh, ƀiădah si drei ƀuh. Snăn knŭk kna Yuăn klin, pôlis Yuăn klin čiăng mă, čiăng krư̆, čiăng đăl, čiăng ngă jhat. Drei ƀuh ƀuh yơh, truy nã 10 thŭn krư̆. Ih ƀuh yơh, snăn truy nã 10 thŭn krư̆ anei jing msĕ si truy nã vắng mặt. Snăn yơh drei ƀuh, hlei pô khăp kơ klei kpă ênô, khăp kơ klei jăk mơak, čiăng kơ klei mtăp mđơr, pô anăn knŭk kna dưm pirat, drei ƀuh msĕ si Y Quynh Ƀuôn Dap. Leh anăn Y Pher Druê, leh truh kơ Hbiăp Ƀuôn Krông, leh lu mnuih mkăn đa. Msĕ snăn. Snăn yơh, jih jang drei ƀuh kơ klei knŭk kna Yuăn klin ñu mčhĭ, ñu bi mplĕ drei hlăm klei soh. Amâo mâo mdê ôh, tơdah drei dôk ti ala čar Việt Nam. Si ngă ñu srăng mă krư̆, ngă jhat, čăm biêng, drei ƀuh msĕ si khua pô mtô drei, si ngă khua pô mtô drei, anăn jing Y Pum Ƀuôn Yă. Y Krêč Ƀuôn Yă, Nai Blang, phung khua pô mtô hơăi digơ̆. Snăn yơh mă leh. Ya ngă, khăp kơ klei kpă ênô, khăp kơ klei êngiê, khăp kơ klei mtăp mđơr, khăp kơ klei jăk siam. Si ngă, ñu bi mplĕ kđi mkăn tăm yơh. Vi phạm vào điều 331. Ih ƀuh yơh, hlei pô anăn jing Nai Blang, khua pô mtô Nai Blang. Tội lợi dụng tự do dân chủ, ñu lač ih ƀuh yơh, mă krư̆ hĕ. 4 thŭn mkrah. Aduôn aê ară ur mơai, amâo mâo năng krư̆ ôh. Ih ƀuh yơh, leh anăn krư̆ amâo djŏ sa blư̆ anei ôh, anei jing gưl tal tlâo, krư̆ Nai Blang. Krư̆ dơ̆ng mơ̆ng sui leh. Leh anăn ñu mă krư̆ hlei pô, anăn jing drei ƀuh Y Pum Ƀuôn Yă. Krư̆ thŭn 2002 hŏng ênoh krư̆ 8 thŭn. Yua gơ̆ jing khua pô mtô đăo Tin Lành Đấng Christ klei kpă ênô krư̆ mtam yơh. Si ngă, đăo kơ Mi, đăo kơ Prăng, đăo kơ kahan yang ƀuôn drei FULRO hlăm dliê, ñu lač ih ƀuh yơh. Snăn, drei ƀuh FULRO jih leh thŭn 1992. Prăng jih leh thŭn 1954, David Mi thŭn 1972, cuốn cờ về nước, amâo lŏ mâo pô mâo ôh, anăn ñu vu khống, ñu cáo buộc. Ih ƀuh yơh. Snăn yơh, Y Krêč Ƀuôn Yă ăt msĕ mơh. Ñu pia jih jang klei anăn drei ƀuh si ngă khua pô mtô Y Krêč Ƀuôn Yă khăp kơ klei kpă ênô, khăp kơ klei jăk siam, anăn jing đăo Tin Lành Đấng Christ. Si ngă drei ƀuh leh mlan ti tluôn, nao hiêk hĕ logo gơ̆, kăm ghă mă gơ̆ brei nao đăo hŏng knŭk kna Yuăn klin. Si ngă đăo hŏng knŭk kna Yuăn klin, snăn yơh ñu brei hdră anăn. Brei ih đăo hŏng ñu. Hlue nao hŏng ñu, leh knhal tuč, ya dŏ ñu čiăng ngă kơ ih. Nao mmông ih ƀơ̆ng huă hŏng ñu. Ñu ngă êa drao gun, ñu drăm ih hŏng êdeh, djiê yơh. Snăn đuč ñu čiăng ƀuh yơh. Snăn yơh digơ̆ amâo nao ôh. Snăn drei ƀuh hlei pô amâo hmư̆ ôh klei ñu, ñu srăng krư̆ yơh, drei ƀuh msĕ si Y Krêč Ƀuôn Yă. Snăn si drei thâo nao, nao hŏng ñu, dưm Yang Hồ Chí Minh ñu, đăo jing đảng viên leh ngă kơ mnuih kâo ƀuh leh ti Mdrak dih. Ih ƀuh yơh hlei jing aê Anh Manoah, Y Chăl Ƀuôn Yă, snăn kâo tuôm ƀâo lu blư̆. Amâo mâo bruă ôh. Snăn yơh, Đêga drei răng snăk, huĭ snăk, klei djiê amâo thâo bĭt phŭn, kyua ya ngă phung snăn yơh. Snăn jih jang klei anăn, Yuăn lač dễ đến nỗi thật không ngờ, ñu dôk mbĭt hŏng ih leh. Ñu iêu ih mnăm êa, ñu iêu ih huă, ñu brei ih nao tinei tinăn, ñu kăp mnuih ih hŏng êdeh, ñu kăp ngă ih drao gun, ƀuh yơh. Dŏ anăn yơh Yuăn čiăng, Yuăn bi rai, ih ƀuh yơh. Snăn yơh, jih jang drei ƀuh, khua pô mtô drei, msĕ si Y Pum Ƀuôn Yă, leh khua pô mtô drei Nai Blang, leh khua pô mtô drei Y Krêč Ƀuôn Yă, ƀuôn Čuôr Knia, xã Ea Bar, huyện Buôn Đôn, tỉnh Đắk Lắk, snăn yơh krư̆ leh hruê anei. Snăn mra phat kđi krư̆ 15 thŭn. Snăn yơh ñu hưn êlâo leh. Snăn kơ jih jang klei anăn, drei ƀuh, Yuăn klin mơh lač klei đăo êngiê, ya klei čiăng đăo, amâo čôñ ăl amâo kăm khă ôh, hlăm hră bhiăn atŭt 18 kbŭt čar gŭm klei đăo êngiê. Ƀiădah drei ƀuh sĭt nik amâo mâo êngiê ôh. Ih ƀuh yơh. Tơdah êngiê amâo djŏ snăn ôh, anei amâo mâo klei êngiê ôh. Dôk krư̆, dôk đăl, dôk ngă jhat. Snăn yơh, hruê anei, aduôn aê Liên Hiệp Quốc arăng ur mơai. Klei đăo drei amâo mâo klei êngiê, lăn pưk hma êa djuh drei jih Yuăn klin plah mă, snăn yơh. Arăng lač leh, arăng ur leh. Ñu mâo hiến chương Liên Hiệp Quốc, ñu kĭ leh, msĕ si klei đăo êngiê, hlăm atŭt 18 kbŭt čar gŭm ƀiădah amâo mâo êngiê ôh. Leh anăn, drei ƀuh leh, hruê anei, msĕ si kâo lač mrâo anei, si ngă hlei pô khăp kơ klei kpă ênô. Hlei pô mkŏ mjing, msĕ si hriăm hdră yang ƀuôn, hdră quốc tế, snăn ñu pia dân sự, nhân quyền, mă krư̆ yơh. Snăn yơh pô mkŏ mjing, drei ƀuh klei kpă ênô, klei jăk siam, snăn ti ala čar Thái Lan jing Y Quynh Ƀuôn Dap, si ngă Y Quynh Ƀuôn Dap, Yuăn klin dưm pêrat mtam. Ih ƀuh yơh, čiăng ngă jhat, xử vắng mặt, ñu pia msĕ si drei ƀuh truy nã đặc biệt. Ih ƀuh yơh. Snăn yơh jih jang klei anăn. Hruê anei, drei ƀuh aduôn aê, aê leh gơ̆ nao mluk hĕ, Liên Hiệp Quốc gơ̆ amâo mluk ôh. Ih ƀuh yơh, arăng mil čhil mơ̆ng arăng yơh. Snăn yơh, arăng mgang, arăng amâo brei ñu hriê mă ôh. Arăng lač leh, kyua ya ngă amâo djŏ. Snăn yơh, drei ƀuh, lăn ala êa djuh drei Yuăn klin plah mă. Anak Đêga čư̆ čhiăng drei đăo Aê Diê Yuăn klin mă krư̆. Drei Yuăn klin bi mdjiê hĕ amâo găl ôh. Yua anăn yơh, drei ƀuh leh, aduôn aê ñu lač leh. Brei ih bi mpŭ kơ Đêga jing mnuih pô lăn, jing mnuih pô čar. Tơdah ih amâo mâo bi mpŭ ôh, sĭt nik klei anei jing lăn čar ih amâo mâo klei êngiê ôh. Ya ngă, ñu jih mmông leh. Arăng lač yơh, ñu amâo mâo êngiê ôh. Arăng ƀuh yơh, arăng thâo yơh. Kyua ya ngă mnuih pô lăn, msĕ Đêga drei. Brei nao djiê hĕ, lăn mă hĕ kơ ñu. Djuê ana drei, brei răm rai hĕ. Djuê ana Yuăn klin đĭ lar êngŭm yơh. Mniê drei triệt sản hĕ, leh anăn mplư mdưm nao mă bruă ƀă Arăp Sêut hlŏng čăm bi mdjiê ƀơ anăn msĕ Dei Si Suăn. Ih ƀuh yơh, drei ƀuh ƀuôn sang, msĕ si Y Ku Knul, Kpă Trăn, ruôt hĕ Y Kông Đức bi mdjiê hlăm sang war. Snăn drei ƀuh, amâo mâo klei găl ôh, amâo mâo klei djŏ ôh. Snăn yơh, tơdah drei đih sang êa drao gun, si ngă nao khăt hĕ boh ƀleh. Ih ƀuh yơh, msĕ si Y Ngă Mlô. Hwih Êñuôl čăm djiê ƀơ lŏ, snăn yơh drei ƀuh klei Yuăn klin ktư̆ juă, klei Yuăn klin ngă jhat ƀai. Hruê anei, cộng đồng quốc tế arăng ƀuh jih leh. Ih ƀuh yơh, snăn yơh, tơdah mnuih drei đấu tranh công lý, si ngă, người thượng đấu tranh vì công lý, si ñu lač. Pêrat mtam ñu dưm, hlei pô, Amrô Sa Y Quynh Ƀuôn Dap, kâo ƀuh lu blư̆, lač lu blư̆, ih dlăng leh. Ya ngă, ñu ăl snăk, ñu mă hĕ, ñu čiăng bi luč hĕ, ñu čiăng bi răm, ñu čiăng bi mdjiê hĕ. Y Quynh yơh ngă ñu lač. Y Pher yơh ngă, Arôn yơh ngă, leh lu mnuih mkăn Canada ƀuh yơh. Jih jang phung hmei yơh ngă, kâo yơh ngă ñu lač. Hạ uy tín Việt Nam trên trường quốc tế. Ih ƀuh yơh. Bi tơdah ñu ngă djŏ, kâo leh jih jang phung hmei mâo đệ đơn kơ Liên Hiệp Quốc, kơ đặc phái viên Liên Hiệp Quốc, kâo ya dŏ ñu huĭ. Ñu ngă djŏ mơh, ñu ngă amâo mâo klei djŏ ôh, klei đăo amâo mâo klei êngiê, ngă sang biêng sang, ngă pưk biêng pưk, snăn yơh knŏng Yuăn ñu đuč, si ngă knŏng Yuăn ñu hĕ mnuih hĕ, Êđê amâo djŏ hĕ. Ih ƀuh yơh, snăn yơh, jih jang klei anăn. Hruê anei, klei blŭ knŭk kna Cộng sản Việt Nam, arăng ƀu čiăng hmư̆ ôh. Ih dlăng wĕ. Đến nỗi, ih dlăng msĕ si kơ Võ Văn Thưởng, êran nao pơ čar Mi dih, brei Tuăn Mlô blŭ klei đăo êngiê. Ih amâo guôn blŭ ôh, hmei čiăng ih ngă, arăng lač, ih ƀuh yơh. Êngiê leh, jăk leh, siam leh, anăn jing ñu ƀu ñin. Ñu đào tạo leh, msĕ Y-Tuăn Mlô wĭt blei êdeh 1 tỷ 6 tỷ 7. Ih ƀuh yơh, blei êdeh ô tô. Anăn jing Yuăn klin sắp xếp leh. Arăng amâo mâo čiăng ôh, jih jang klei anăn čiăng brei ih ngă, arăng lač. Leh nao vận động Tòa Thánh Vatican, brei gỡ bỏ hĕ msĕ si áp đặt chế tài luật CPC, arăng lač amâo mâo guôn ih vận động ôh. Tơdah ih mâo nhân quyền, hmei thâo, ih amâo mâo hmei thâo. Dôk yơh, amâo thâo ôh. Snăn hàng hóa Việt Nam arăng cấm vận leh. Việt Nam amâo dưi gia nhập thị trường thế giới. Hruê anei Việt Nam nguy cơ cấm vận hoàn toàn, luật Magnitsky dôk hŏng knŭk kna Yuăn klin leh. Anăp anei msĕ snăn drei dlăng. Jih jang klei hlơr snăk hriê, snăn jih jang drei kăp dlăng hơgăn pul. Snăn tinei kơ klei ñu ktư̆ juă drei ƀuh leh, nik leh, snăn yơh, anăp anei kăp dlăng aduôn aê chế tài ñu trŏ hĭn, msĕ snăn. Snăn tinei mmông jih leh, êlâo mjưh mdei kâo bi mni jăk lu, kăp mđing hmư̆ sang đŭng asăp blŭ Êđê Mdrak News, dơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan êdei, lŏ sĭt dơ̆ng lač jăk lu. Pul krŭ Đêga tuôm êran leh kơ lăn čar, wang biêng lăn dap kngư kŭp hŏng klei đăo ênang. Ling kahan răng gang bi mguôp hŏng mnuih ƀuôn sang, răng gang knŭk kna bi kyar lăn klei săm krŏ. Ênuk ênang, ênuk ênang, lăn yang wang čar Đêga ñu. Ênuk ênang, ênuk ênang, čar Đêga ñu.